Líothreacht, Gaeilge. Welcome back to Let's Learn Irish. Level A1, Topic a Hocht, Cúrsaí Oibre. Level A1, Topic 8, Work Matters. Rannóg a cúig, Líon na bearnaí, Section 5, Fill in the blanks, focused on Léitheoireacht reading. Agus le múna, ag fífrí de dhuine cén áit a bhfuil sé ag obair agus an cheist sin a ragart, asking somebody where they work and answering that question. Agus beag an bhfuileog Líon na bearnaí uait don gníomhaíocht seo, and you'll need the handout Fill in the blanks for this activity. Link to the handouts are in the description box below. Réabhachal siimplí, simple prepositions. So before we do this activity, we'll review some of the rules for simple prepositions. Tagann séimhiú an bhocail tar éis I gcásanna áirithe. So words take a séimhiú in certain cases after the word Tagann orú tar éis I rith consonant. So we have an orú after I on certain consonants. Úsáid in rith gota, we use in before a vowel. Agus tagann séimhiú tar éis sa rith hunsan, and a consonant takes a séimhiú after the word sa. Líon na bearnaí. Lei na habartí seo a leannas, read the following sentences. Chur, I, in, or san, no rith na focail chi sa lista seo a leannas. So put I, in, san, or before the appropriate words in the list below. Is tá an cead ceann déanta. The first one is done for you here. Is inaltóir mé. Tá mé ag obair I monarcha. Tá mé ag obair I monarcha. So pause the video while you complete the activity and then come back and correct them. Líon na bearnaí na freagdraí. Is inaltóir mé. Tá mé ag obair I monarcha. Is rúnaí mé. Tá mé ag obair in ifig. Is feirmeoir mé. Tá mé ag obair éirm. Take a moment to read through these out loud yourself. We'll continue on. Is príomh ide mé. Tá mé ag obair I scoil. Is garda mé. Tá mé ag obair I stáisiún na ngáirdaí. Is tógálaí mé. Tá mé ag obair láthair tógála. Again, take a moment to read them out loud. Is fearadtí mé. Tá mé ag obair I dteach darna. Is bearnaí mé. Tá mé ag obair sa teach. Is altra mé. Tá mé ag obair in ospidéal. Again, a chance for you to read them out loud. Is cúntóir siopa mé. Tá mé ag obair I siopa ceoil. Is freastalí mé. Tá mé ag obair in óstán. Is iascaire mé. Tá mé ag obair bhád. Again, go ahead and read them out loud. And we'll go through clachta. We'll practice. I'll read the sentence and have you read it out loud after me. Tá mé ag obair
I monarcha. Tá mé ag obair I siopa ceoil. Tá mé ag obair in ifig. Tá mé ag obair in óstán. Tá mé ag obair airm. Tá mé ag obair bhád. Again, notice I before consonants, in before a vowel, and before ferm and bád. Tá mé ag obair I scoil. Tá mé ag obair I stáisiún na Ngárdaí. Tá mé ag obair láthair tógála. Tá mé ag obair I deach táirne. Tá mé ag obair sa teach. Tá mé ag obair in ospidéal. Líon na bearnaí lean. Fill in the blanks continued. Lé na habartí se a leanas. Read the following sentences. Tá na litreacha agus na focail fad san áit mícheart. The letters and words are all in the wrong place. Dean iireacht na habartí a léamh agus a scríomh amach a gheart. Make an effort to read and write out the sentences correctly. Mar hampla, A. We have Misha, Ifa, Is, Bean, Tí, Mé, Táim, Ag, Obair, Sa, Teach. Misha, Ifa, Is, Bean, Tí, Mé, Táim, Ag, Obair, Sa, Teach. B. Misha, Column, Is, Altra, agus, mé, táim, obair, ag, ospidéal, san. Misha column is altra mé agus táim ag obair san ospidéal. C. Moira, Misha, múntóir, is, agus, I, táim, mé, ag, obair, scoil. Misha Moira is múntóir mé agus táim ag obair is scoil. D. Dia, dith, Misha, Líon, mé, is, rúnaí, obair, táim, in, ifig, ag. Díochait, Misha Líon, is rúnaí mé, táim ag obair in ifig. E. Is, Seán, Misha, agus, freastalí, mé, is, I, ag, obair, deach, táim, táirne. So we have is Misha Seán, is freastalí mé, agus táim ag obair I deach táirne. F. Síle, Misha, agus, is, mé, táim, san, ag, obair, ospidéal, dochtúir. Misha Síle is dochtúir mé agus táim ag obair san ospidéal. G. Dit, dia, óin, Misha. Iascra, is, mé, ag, obair, bhád, táim. Díochait, Misha óin is iascra mé, táim ag obair bhád.
agus sin deire le Rannóg a cuaig, Líon na bearnaí, ag frífrí de dhuine cén áit a bhfuil se ag obair agus an cheist sin a ragart. And that's the end of section 5, fill in the blanks, asking somebody where do they work and answering that question. Tá na nótaí agus bilóg a Oibre le fáil in éanacht le cóid fuaimne agus nascan na Quizlet, suíomh lús cartaí. The lecture notes and worksheets to accompany the course along with the MP3 files and Quizlet links, this is a flashcard website, are available. The original files are available to download at Teastas Eorpach na Gaeilge, teg.ie, or edited versions can be found at my website, simplyjacintha.com. Direct link is in the description box below. Míle buíochas, the Theastas Eorpach na Gaeilge, as cead a thabhairt dom, úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Teastas Eorpach na Gaeilge for their information to use the learning materials and resources that are available on their website. Tásúil gom gur bhain sibh tanna bhas. I hope you enjoyed it and got some use out of it. If you did, like and subscribe and share with your friends who may be interested in learning Irish.